Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban saritu hari Minggu 6 hari bulan 12 begulai enggau aku Jemalia T. Sarawak nyukung pengawa ti dipejalaika gerempung ke ukai dikuasa perintah NGO ti deka ngangkatka pemanah asil kraf Sarawak. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah tu nyengkaum pengawa ti dipejalaika Gerempung Pemekuh Art enggau Main Asal Malaysia Kuching MACPA ti ngemansangka Soket Sarawak ngagai tikas antarabangsa. Pengawa ti dipejalaika NGO iya nya ngumpul sereta nganjung keresa lama baka Songket Malaysia ti ngarika Gerempung Pelajar, Sains enggau Main Asal Gerempung Bansa Bersatu UNESCO ba Pekit Warisan Budaya Tidak Ketara ICH ke deka diatur ba taun siti tu ila. Datuk Patinggi Abang Johari ngarapka Songket Sarawak bulih pemujur ngujungka keresa lama ari menua tu ulih diangkat ngagai tikas ke tinggi agi. Iya mansutka jaku tu ba pengerami makai lemai beserimbai enggau Sarawak Music and Fashion Glow di Kuching. Ngenang enggau silik pasal Songket Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari madahka, Sarawak endang ngemeratka pemanah asil songket nya kelebih agi ba keresa ke dikena. Kelimpah ari songket, asil bukai baka keringkam enggau puak kumbu mega patut diangkat sereta dikemansang nyentuk ke tikas entarabansa. Ba pengerami nya, Datuk Patinggi Abang Johari mega bisi nerima dokumen penchalunan Songket Sarawak ti deka ngarika UNESCO ke disuak Menteri Dagang Temuai, Art enggau Main Asal Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah. Bejaku ba pengerami ke sama, Menteri Dagang Temuai Art enggau Main Asal Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka Opis Menteri iya deka bejalaika pansik pasal penumbuh Sekretariat Warisan Budaya Tidak Ketara ICH di Kuching ti megai tanggungpengawa ngetan sereta nyaga seni budaya Sarawak. Pansik enggau langgur penemu numbuhka Sekretariat ICH nya deka dipejalaika ngena saup ari MACPA. Tuju penumbuh Sekretariat ICH mega dikena nusun pengawa seni budaya menua tu enggau menyana agi sereta ngelakuka pengawa nya nyadi palan dokumentasi ngagai tikas dunya. Datuk Karim nyemetak bendar madahka pemanah seni budaya enda ulih ditan enti enda dijaga enggau manah. Tegal nya, pengawa inventori nyengkaum dokumentasi arkib, audio enggau visual chara saintifik patut dipejalaika ngena saup semua orang nyengkaum raban bansa pasal ngetan enggau nyaga pemanah seni budaya kelimpah ari nyediaka latih ti belalauka metodologi UNESCO. Iya mega bisi bendar pengarap ke alai pengawa nya dikereja enggau manah sereta dipesaup semua orang ti belalauka atur UNESCO seni budaya Sarawak deka majak mansang sereta dikelala orang ukai semina di Malaysia tang mega di serata dunya. Raban nembiak di Marudi diperansang enggau masuk pengawa lumba enggau main, dagang enggau pengawa rama. Penulung Menteri Local Government, Datuk Doktor Penguang Manggil madah pekara nya beguna bendar ngambi raban nembiak sama mansang nitihka pemansang enggau tunga kuing menua tu. Nya alai, Dato Doktor Penguang Manggil meransang raban nembiak sama enggau meri buah penemu ke manah ba sebarang program tauka forum ke diatur ba sitak Dun Marudi ngambi projek pemansang ulih dipejalai enggau adil ba semua ba kandang endur nya. Mereka ini adalah lapisan kepimpinan yang akan datang dan perlu mendapat mesej ataupun data-data yang sahih lah. Selain daripada mendengar daripada orang lain dan saya sangat menggalakkan ini dan saya juga menerima secara terbuka segala rintihan ataupun isu-isu yang dibangkitkan oleh kaum pemuda di kawasan ini. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita rambau Program Karnival Pemuda N76 Merudi ke diatur ba Dewan Masyarakat Beluru Miri. Ba program tu iya bisi nyerahka perais ngagai orang ke menang ba pekit sepak takraw Piala Dato Doktor Pengguang Tertutup. Program ke diatur dua hari nya dipasuk lebih 200 iku nembiak ari sitak Dun Marudi. Raban Bomba Sukarela PBS di Limbang udah besedia mantu Opis Bomba JBPM Limbang napi penusah bah ke dipelaba nyadi ba sepemanjai timpuh monsun timur laut nya. Kepala ba Opis Bomba Limbang, Clarence D. Primus Tiandun madah, semua lima PBS tu deka nyadi raban terabai menua ti dulu ngesah palan penusah sebedau JBPM Limbang datai. Mereka ini sebagai wakil dan juga mata-mata kepada kami lah untuk. Memberikan informasi ataupun maklumat tentang jika berlakunya banjir, mereka akan bagi dengan kami lah. So respon time tu kami akan dapat apa ni pendekkan untuk respon masa tu, kita dapat apa ni lebih cepat lagi untuk memberikan khidmat kepada masyarakat. Iya mansut ke jaku tu lebuh enggau matau gaya air ba Sungai Limbang. Naka ke diatu bisi lima PBS di Limbang, ianya PBS Pangkalan Madang, Telahak, Seberang Kedai, Kabima enggau Medamit. Berebak enggau nya, iya madah ke JBPM Limbang mega udah bersedia napi sebarang penusah bah ke enda disadang nyadi, nyengkaum bersedia nganjur raban bomba sereta aset logistik ngagai Palan Pengenduh Sementara PPS. Kati kita ngembuan personaliti ti manah? Setelandik bejaku Melayu enggau English tauka Iban? Enti baka nya, kita meh ke digiga kami. Kita ke bisi ati tau datai ngagai audition macha berita TV RTM Sarawak ti deka diatur kena 9 enggau 10 hari bulan 12 berengkah ari pukul 8.30 pagi. Pengawa audition tu dibuka ngagai lelaki enggau indu peranak menua Malaysia ke berumur antara 25 ngagai 35 taun, ngembuan pelajar STPM, diploma enggau setipikit ke sama tikas enggau nya. Kita ke datai audition dipinta mai salin kad pengelala, surat penerang diri, salin setipikit pelajar enggau gambar 4R. Penerang ke silik agi tau betelefon ngagai nombor 082 240 090. Aram meh sama mantai ke pengelandik diri macha berita ba RTM. Tambah ke peneleba enggau RTM ngena red button ba My View kita. Mayuh penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK enggau RTM HD Sport ulih dipeda. Tekan red button ba remote TV lalu semuanya bisi magang. Report berita kemaya hari enggau berita nasional, dunya, ekonomi sereta lumba enggau main bisi dipandangka. Report gaya hari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV enggau radio. Peda semua program enggau live streaming ba TV, tiga bengkah channel TV web enggau 21 bengkah program radio. Tentuka kita bisi set-top box premium enggau internet tauka IDTV, antena enggau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Betemu baru. Kedai dua ringkat di Siburan diperesa ngenyit kena hari 4 tu kemari ketegal encuri kuasa karan kena berjalai ke pengawa cryptocurrency. Penerang ari Sarawak Energy Berhad SEB madahka raban ari unit meresa karan EIU SEB enggau polis Padawan nyerbu palanya udah ti nerima riput ari mensia mayuh pasal pengawa ti dipejalai ke ba palanya ti nadai diwan orang. Enggau pemendar waran ari Mahkamah Magistrat, raban tu enda ulih enda mecah masuk ke dalam premisnya. Lebuh ke diperesa, kuasa karan ba endur nya disambung terus sereta nadai ngena meter ke alai tali karan ke disambung nya tau bendar mai penanggul ngagai orang bukai. Bil karan ti dipelaba manggai 37,000 nyentuk ke 40,000 ringgit sebulan mega ngalitka ati laban kenyau ari bulan 9 palan tu diriput ke nadai bekena ke kuasa karan, ngujung ke siti riput polis udah digaga kalai orang ke beempu palan nya deka dikangau endur mantu bejalai ke pansik nitih ke Seksyen 33(5) Ordinan Bekalan Elektrik. Di Sarawak encuri kuasa karan enang siti penyalah kalai ulih dihukum nyentuk ke 100,000 ringgit tauka jil 5 taun. Nya alai Sarawak Energy sekali agi minta mensia mayuh enda mudah percaya enggau orang ti madah ulih ngurang ke penyampau bil karan. Kenyau ari taun 2018, SEB udah mansik 97 iti kes encuri kuasa karan ke bekaul enggau cryptocurrency nyengkaum 12 iti kes ti diriput kenyau ari bulan 1 tu kemari. Ari penyampau nya, 55 iti kes diriput ke di Miri, 35 di Kuching enggau siti kes di Bintulu. Siku deriba bebadi nyawa lalu dua iku penumpang balat bakal ba sebengkah penusah jalai alun udah bekau kerita enggau bas belantak ba Batu 2 Jalai Bakong di Serikai lemai kemari. Penerang ari Bilik Operasi Bomba Sarawak madah ia ke bebadi nyawa ianya Celestine Ujang Libau ti berumur 29 taun. Iya ke balat bakal iya nya siku nembiak ke beumur 16 taun enggau siku indu ke bedau ditemu identiti. Raban bomba ari Serikai enggau Bintangor ngesah palan penusah tu udah ti nerima kangau ari mensia mayuh pukul 4:18 minit lemai. Sida tiga nya agi tekepit dalam kerita lebuh raban bomba datai lalu deriba kerita nya ditetapka nadai ba palan penusah tu nyadi. Taja pia deriba enggau 15 iku orang ke nepan bas nya nadai apa nama. Pekit Para Sukma 2020 enggau Sukan Orang Pekak Malaysia SOPMA ti dilanjar ketegal pengerekai COVID-19 udah meri peluang ngagai tim tu nyediaka diri enggau silik agi. Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau Mensia Mayuh, Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah madah timpuh semak dua taun ti deka datai nya dikena enggau manah endur merambu program latih. Tu nyengkaum nentu sereta ngangkatka pengelandik atlet baru enti atlet ke endang bisi udah ngelebus tikas umur lebuh pekit nya diatur ba taun 2022 ila. Dato Sri Fatimah mansutka jaku tu lebuh ti bejadi Bengkel Perancangan Strategik Para Sukma, SOPMA, enggau Special Olympics di Kuching. Berebak enggau nya, iya madah bengkel nya endang setipak bendar enggau pengawa ti nusun baru gaya program latih dikena nentuka sida meruan regas ari sukut tubuh enggau runding ngambi ulih ngetanka gelar champion 13 kali bejurut ba pekit Sukma ke nyau ari Sarawak enggau masuk pekit nya ba taun 1994. Dato Sri Fatimah mega madahka pengelantang bala atlet lebuh enggau belatih mega deka dikemerat. Berita nya tadi ngujung ke ai Iban kitai ke pagi tu begempung kitai nagang pengekai COVID-19 lalu pekara ke beguna bendar iya nya scan MySejahtera tiap kali ngelawa palan mensia mayuh. Enggau tu aku Jamal Letip madah kediri mupuk dulu.